ena achipanichi a Jesse Kabwira ndi a Vetumbiko Mumba. Pemphero Malimba wadzandiza mbiri muripotire. I personally trust our judiciary and I respect the outcome of this process. Mbwalo la milandu a Mumba ndi Kabwira anawauza kuti mbali ya boma akuganizira kuti adasindikiza uthenga wabodza umene udali ndi kuthekera koyambitsa chisokonezo. Akuti akuganizira awiriwa kuti adaloza chala chipani cha DPP kuti chabera chisankho pa nthawi imene bungwe loyendetsa chisankho la MEC lidali lisanaulutse zotsatira za chisankho cha mwezi wa Septemba chaka chino. Apa mbali ya organiziridwa awo anapempha belo ya anthuwa imene ogamula mlandu wa Precious Kondowe anayipereka. Kumbali ina wogamula mlandu Chief Resident Magistrate Austin Banda wauza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda kuti akalandire thandizo la chipatala ku chipatala cha kumtima kwawo asadapite ku ndende kumene adzikadikira tsiku lodzapitiriza mlandu wawo. Izi zinachitika bwaloli lidauza Chimwendo Banda ndi Alfred Dala Kadula kuti apolisi akuwaganizira kuti ankafuna kupha Frank Chiwanda zaka zitatu zapitazo. A Sylvester Yuba James ndi mmodzi wa oyimira oganizidwawa pa milanduyi. Malamulo tinaonekera bwino tonse. Nde chifukwa kuti ndi nkhani ya malamulo osatengera zinthu zina chakhulira kuti akhoti angoyang'ana malamulo mmene ali. Apolisi adamanga Chimwendo Banda ndi Amumba lachisanu lapitali pamene Kabwira adawamanga la Mulungu. Dzulo mmawa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha MCP a Moses Kunkuyu anati mamembala akewa awamanga pa zifukwa za ndale. Koma nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba yauza chipani cha MCP kuti chisiye malamulo agwire ntchito. Taonga Sabola afotokoza. Polankhula ndi olemba nkhani ku likulu la chipani cha Malawi Congress mmawa lolemba, mkulu wokopa anthu mchipanichi a Moses Kunkuyu anati chipanichi ndi chodabwa kuti boma likulowetsapo ndale pa nkhani zomanga anthu mdziko muno. Athu ngati chipani choyambirira ndi chonena kuti munthu wina aliyense akalakwitsa lamulo malinga ndi malamulo a dziko lino, malamulo omweyo amanena zilango zimene munthu yakhoza kupatsidwa ndipo njiranso zimene yakutsatiridwa kuti munthu amene akuganizidwa olakwitsayo atsimikiziridwe kuti ndi olakwitsadi, komanso njira zina zimene akhoza kudzitetezera yekha. Ifeyo ngati Malawi Congress Party tikuti wina aliyense amene ankhala adalakwira lamulo akumane ndithu ndi lamulo limenelo. Sitikunena kuti anthu amene atengedwa kapena amene angatengedwe ngati anaononga chinthu cha Malawi china chilichonse aliyense atengedwe akawayankhe mlandu, koma tsopano zisachitike kuti tidziyamba kulowereramo ndale nkumamanga anthu pa zifukwa zosamveka bwino. Koma mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack na Malomba ati nkofunika kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress chisiye lamulo kuti ligwire ntchito mdziko muno. Chifukwa anthu amene adazunza Malawi nthawi imene ali mboma malamulo amatenga ngati yawo ndina kuti lamulo linali Malawi Congress Party mmene amapangira zinthu zawo. Ino anthu amene ndipo amalawi akamana kuti amaita ifera amaita kuti akuwaita kuti ufuza kuti amene mwamanga liti alowa liti nkati chifukwa anthu amene wawo adazunza Malawi amene ndanene muja chimanga tupa chimanga 100,000 nthawi imene ijayo pano chimanga tumakula 50,000. Anthu umagona mu filling station nopa Malawi aliyense kungopita ku filling station kungoyenda basi kwathira mafuta kumapita panopa kumapezana kuti munthu umatha kumakhala ndi kumadona kuti mawa lifika nkuja ndidzafika ntondo ndidzafika nthawi imene ijayo mayiona kuti ndifika ine mawali. Lero pamene anthu amene wawana pangazolakwika boma kapena apolisi kaya kumakoti awasiye agwire ntchito yawo. Apolisi kumapeto ya Sabata yatha anamanga mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda amene adayima ngati running mate wa chipani cha Malawi Congress a Vetumbiko Mumba komanso mneneri wa chipanichi a Jesse Kabwira. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa. Mutharika afika mdziko muno kudzera pobwalo la ndege la Pakiri Muluzi mu mzinda wa Blantyre atakhala ku South Africa kwa sabata ziwiri. Isaac Salima afotokoza. Mutharika adafika kudzera pa bwalo la ndege la Pakiri Muluzi International mu mzinda wa Blantyre pogwiritsa ntchito ndege imene adachita hayala. Mmene nthawi imati 3 minutes past 5 ndege imene idanyamula Mutharika idatera pa bwaloli. Iwo adalandiridwa ndi akuluakulu ena aboma kuphatikizapo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi komanso akuluakulu ena a chipani cha DPP. Mutharika amene adaperekezedwa pa ulendowu ndi akazi wawo a Gertrude
amene amawathandizira Norman Chisale komanso anthu ena adachita mwambo waufupi kenako adanyamuka pa bwaloli kupita ku nyumba ya boma ya Sanjika. Amuthalika adachoka mdziko muno pa 1 mwezi uno koma sadafotokoze chifukwa chimene amayendera mdzikolo ndipo sadayankhulenso ndi atolankhani imene amafikamu. Mlandu wa mzika ya mdziko la Netherlands a Wim Axter wakhuza kugonana ndi achinyamata achipere ukuyembekezeka kupitirira pa 21 January chaka chamawa. Bwalo la Chief Resident Magistrate mu mzinda wa Blantyre ndi limene likumva mlandu. Daniel Zimba wadzandiza mbiri. Lolemba sabata ino a Victor Jere omwe akuyimira boma pa milandu yokhudza nkhanza zogonana imene akuwazenga a Wim Axter amayenera kubweretsa mboni yomaliza ndipo a Axter amayenera kubweretsanso wayimira wina ku bwalo la Chief Resident Magistrate. Malipoti akusonyeza kuti milandu yonse imene bwalo la Chief Resident Magistrate limayenera kumva mwezi uno ayisuntha kupita chaka chamawa ndipo mlandu wa a Wim Axter udzamvedwa pa 21 January malingana ndi chikalata cha bwalo. Izi akuti zachitika chifukwa chuti cha ogwira ntchito mboma munyengo ya chisangalalo cha Khisimitsi komanso chaka chatsopano chaka chino chayamba. Pa 12 mwezi watha oweruza apo chiwocha adamva mboni zina za boma pa milandu ya a Wim Axter komanso adapereka masiku 30 kuti a Axter apezero ya wina pa milandu yawo. A Faustino Maere omwe akhala akuyimira a Axter pa nkhaniyi kwa zaka zonsezi adaituluka milanduyi posachedwapa kutsatira kusankhidwa kwawo kukhala oyimira boma pa milandu Director of Public Prosecutions DPP mchingerezi. Izi zikutanthauza kuti a Axter pakadali pano alibe owayimira ndipo pa 21 mwezi wa mawa iwo akuyenera kubweretsa ku bwaloli loya wina kuti bwaloli lidzamuvomereze kenako adzamulowetsemo mu milanduyi. A Axter akuwaganizira kuti adachita nkhanza zokhudza kugonana anyamata achichepere asanu ndi anayi pakati pa zaka za 2019 ndi 2020. Anyamatawo akuti pa nthawiyo adali akufuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro awo ku bungwe la Timotheus Foundation kumene oganiziridwa awo ankagwira ntchito ngati mkulu wa zachuma pa nthawiyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jene Ansa wafunsa maiko a Tanzania, Eswatini ndi Malawi kuti achite changu pothana ndi ziwawa ku Madagascar. Ansa anena izi pa msonkhano wa nthambi yachitetezo cha maiko a SADC ya Troika umene wachitikira pa makina ya internet. Ansa anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika pa zokambira nazo. Pemphero Malimba wadzandiza mbiri. Ansa ari kuchita changu pothana ndi kusamvana mdzikolo kukhoza kupangitsa kuti kukhale bata ndi mtendere. Iwo atsindika zakufunika kuti akuluakulu amaikowa agwiritse ntchito mfundo zimene komiti yapadera yafotokoza kuti zichitike pofuna kuthana ndi kusamvanako. Let us therefore approach this assignment with a sense of urgency so that peace, security, and law and order can be fully restored in the Republic of Madagascar. Pankumanowu akuluakulu amaiko atatuwa agwirizana ndi mfundo zomwe komiti yapaderayo yafotokoza. Poyankhula mkatikati mwa msonkhanowu mlembi wamkulu wa SADC Elias Mpedi Magosi anataka kukhulupirira kuti mkumanowu uthandizira kuti zinthu zisinthe mdziko la Madagascar. Mdziko la Madagascar mwakhala muli kusamvana kuyambira komwe apolisi adamanga kuchita ndale otsutsa boma amene adakonza zionetsero mwezi wa Septemba chaka chino. Troika ndi nthambi ya SADC imene imalimbikitsa mtendere komanso chitetezo m'maiko akumwera kwa Africa. Mpingo wa Evangelical Lutheran Church in Malawi wati ndi okhumudwa kuti nkhani zochitirana nkhanza sizikuchepa mdziko muno ngakhale magulu osiyanasiyana akhala akulimbana ndi nkhanizi. Mbusa wa mpingo wa Joseph Vumbwe wanena izi m'boma la Mangochi pamene adakapereka kalata ku konsolo ya boma la Mangochi kuyipempha kuti ilimbikitse ntchito yolimbana ndi nkhanzazi. Iwo afotokoza chifukwa si munthu ili sichikhalire ndipo tikamatera tiwaonetsera tsogololo tana nacho. Chifukwa chake tinanena kuti ayi ifeyo ngati mpingo tisalekerere nkhani imene tichita nawo ndipo timachita nawo chaka chilichonse timakapereka mapetition osiyanasiyana kumadera osiyanasiyana tayenda tumuno Malawi pafupi maboma onse kupereka mapetition koma zikutidetsa nkhawa nkuti nkhanizi sizikuchepa
chifukwa chake muchikalata chetu titapereka tikupempha boma kunoko kumangochi motsogozedwa ndi ofesi ya DC, apolisi, amakoti kuti tayesetsani kumenyana nazo nkhanza zimenezi, ndipo akapezeka wina alangidwe ndithu kwambiri kuti ena atengereko chitsanzo chabwino. Wachiwiri kwa mkulu woona nkhani za gender mboma la Mangochi, Alaston Chikopa, adati ngakhale chiwerengero cha nkhanza chikukwerabe, iwo akuyesesa kumakwira anthu ochita izi. Kwambiri kuti boma maso athe kuzindikira kufunikira kuonena akaona nkhanzazi zikuchitika. Ene minibus mdziko muno atsutsana ndi ganizo la Roads Fund Administration lokweza mtengo wa matolgate. Posachedwa pa Roads Fund Administration yalengeza mtengo watsopano umene galimoto zizilipira ku matolgate, umene ena akuti ndi okwera kwambiri. Isaac Salima adeni nkhani yonse. Mitengo yatsopanoyi iyamba kugwiritsidwa ntchito kuyambira pa 1 mwezi wa Mawa. Malingana ndi zimene zalembedwa mu Malawi Gazette Supplement, imene ndi buku limene limasindika nkhani zimene zavomerezedwa mdziko muno, likusonyeza kuti galimoto zazing'ono zizipereka ndalama yakwana 2,000 kwacha, kumene ndikukwera 1,000 kwacha, pamene minibasi zizilipira ndalama yakwana 3,000 kwacha kuchoka pa 2,000 kwacha. Galimoto zimene zimanyamula anthu pakati pa 17 ndi 31 nazonso zizilipira ndalama yakwana 8,000 kwacha kuchoka pa 4,000 kwacha, pamene zimene zimanyamula katundu ochuluka ndalama zimene zizilipira zikweza kuchoka pa 20,000 kwacha kufika pa 40,000 kwacha. Ndipo galimoto zimene zimanyamula katundu osachepera matani 10 tsopano zizilipira ndalama yakwana 10,000 kwacha kuchoka pa 5,000 kwacha. Amene amayankhulira bungwe la Roads Fund Administration Amasauko Ngwaluko adati kudali kofunikira kuti mitengoyi ayikweze malingana ndi mmene zikuyendera zinthu dziko muno. Angwaluko adati pofika pano zipata zapansewuzi zatolera ndalama yakwana 16.5 billion kwacha kuchokera pamene adazikhazikitsa mchaka ya 2021. Koma eni minibasi dziko muno ati ndosakondwa ndi ganizoli ponena kuti zipitirira kuphinja anthu amene amagwiritsa ntchito msewu wa M1. Akokisire Kamange ndi mlembi wa bungwe la eni minibasi. Andifera khati wapempuli weza kumaneno kuti okay chiyambere cha matolgate atolera ndalama zingati, agwise ndalama zingati, mwinaso iveneka kotale weza kumatani akumapango to all this month tatolera mwakuti kapena every 6 months anthu azipanga appreciate. Dziko lino lili ndi zipata zapansewu za Chingeni komanso Kalinyeke mu msewu wa M1. Tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kupitiriza nkhanizi. Akuluakulu ku Kamuzu University of Health Sciences alimbikitsa ukadaulo pa ntchito za ma laboratory mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu asikuluyi Professor Generalisa Msaya wanena izi pa msonkhano umene ophunzira chaka chomaliza anakonza mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima walemba ripoti limene akuwerenga Thomas Kachere. Amusai apempha ophunzirawa kuti agwire ntchito mwa ukadaulo ponena kuti zotsatira za ku laboratory zimakhudza moyo wa munthu yemwe akudwala. Chimene akuyenera kuchita ndi kusamalisa kuchita bwino akamagwira ntchito kuti ntchito iliyonse imene angatiuze chifukwa zimene amachita iwo kuwunikira anthu zimathandiza kuti monga madokotala apeze ukadaulo wabwino wathandiza anthu odwala. Ndiwo akapitirize kugwiritsa kuchita bwino excellence what they do so that kuti akapereke ukadaulo kapena evidence oyenerera kuti malizansi oyenerera kuti anthu akatha kuthandizidwa. A Confidence Banda ndi mtsogoleri wa Malawi Association of Medical Laboratory Scientists. Zipatala zathu tikendi malabu oyenerera. Munthu ngati mwana wa malungu akupasani mankhwala a malungu. Osati mwana wa malungu akupasani mankhwala olesa kusegula mimba. Pene kose makhaza dani sizinaene. Mwachisanzo mwana wadwala akuti infection. Infection yake nditi. Because my infections zambiri mbili. Tufunika kuti tipange kuti infection yake munthu yakudwala ndi. Nditi zilongoti jaso ndiso ndi mankhwala yake amene munthuyo amene amupasa kuti zilongoti kafe. Fred Chipeta omwe amayang'anira laboratory ya chipatala cha Moyo Wathu anati ngakhale pali mavuto osiyanasiyana ndikofunika kuti zipatala zonse zizikhala ndi laboratory zabwino. Ntchito imene yoyezayezayi ndiyofunika kwambiri kwa Malawi aliyense chifukwa ngakhale boma likufuna kunena kuti Malawi aliyense kusasamala kanthu kuti akukhala kuti azilandira chithandizo cha pamwamba. Ndiye kuti zimene zitheke zikufunikanso kuti anyamata amene amagwira anyamata atsikana amene amagwira ntchito mu department yoyezayeza ku chipatala ya Lamu azifikiranso padera kumene kucha chifukwa matenda amene Malawi ali nawo ngakhale mamidzi mucha matenda wandambiri. Mtsogoleri wa ophunzirawa Andrew Sikwese anati iwo ndokonzeka
kupititsa masomphenya a dziko lino patsogolo. Mwambowu unachitika pamutu wokuti ukadaulo pa ntchito za malaboletale pofuna kukhala ndi dziko langwiro. Munkhani zina, United Civil Servants Sacco yati chuma chake chakwera kuchoka pa 48 billion kwacha kufika pa 70 billion kwacha chaka chino. Mkulu wa Saccoyi a Francis Muliwa ndiye wanena izi pa phwando la ogwira ntchito ku bungweli. Muliwa atinso mchakachi Saccoyi awonjezera chiwerengero cha mamembala ake ndi 15,000 ndipo kuti chiwerengerochi chili pa 91,000. Muliwa afotokoza. Takwanisa kale ma target amene tinazipatsa kuti tikwanise chaka chamawa ngati kukula kwa phindu kukula kwa chuma cha Sacco tinayerekezera kuti chaka cha 2026 chizafike 70 billion kuchokera pena pake like 9 billion nthawi imene timapanga strategy. So chaka chino takwanisa kale 70 wa chaka chamawayo. Ma profit pano tafika kale pa 14 billion tizitseka ndokhulupirira ndi 16 billion. So zonsezo tinganene kuti mmene tikumaliza chaka chamawa ndi strategy yathu ya 5 years tikhala zonse titakwanisa andi zina tikhala titakwanisa mwina 120%. Mkulu wa kampani ya Nickel Group Avizenge Kumwenda anali mlendo olemekezeka pa phwandolo. Ineyo ndili wokhutira kwambiri ndi ntchito ya United Civil Service Sacco ndipo sinimaziwa iyayi kuti kuli company or organization ngati imene iyi chifukwa zomwe akupanga ndi zapamwamba kwambiri. Mwachisanzo chaka chino akunena kuti ma profit awo aposa 14 billion, chaka chatha anali 11 billion. Uje ni ma assets, total assets chaka chatha anali ma 48 billion, chaka chino akukamba za 70 billion. Ndiso akukamba zonena kuti ma members of staff wao amafuna kuti akhale amapanga train kuti azigwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwenda Banda amutsekulira mlandu ofuna kupha Frank Chawanda. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa. Nkhani zina eni minibus mdziko muno atsutsana ndi ganizo lokweza mtengo wa ma toll gate.